Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun. İstinat Qırım yayını UATV efirinde ve er vaqıt olğanı kibi, bu programmalarda biz dünyanıñ çeşit memleketlerinde ve şeerlerinde yaşağan vatandaşlarımıznen bağ qurmağa tırışamız. İşte, bugün Kiyevdeki studiyamızda musafirni qabul etmege fırsatımız oldı ve onı sizge taqdim eteyim, Qırımtatar teşkilâtları platformı icra qurulı üyesi ve bunen beraber Bursa Qırım türkleri kültür ve yardımlaşma derneginiñ yolbaşçı muavini Halük Yaşayınlar studiyamıznıñ musafiri. Hoş keldiñiz studiyamızğa, Halük ağam. Hoş bulduk, İbrahim abi. Halük ağam, yayınımıznıñ ilk qısımında sizden qırımtatar teşkilâtlarınıñ Türkiyede qurğan platforması aqqında soramağa ister edim. Bu teşkilât, yani teşkilâtlanma, teşkilâtlarnıñ birligi platforması ne zaman peyda oldı ve esas maqsatları neden ibaret? Bu platformın qurulması tabii ki bu 2014'teki şeyden işgalden sonra böyle bir platform kurulmasına gidildi. Başkanımız Ümit Şilit başkanlığında kuruldu. 4 icra heyetiyle birlikte bu geçen seneye kadar devam etti ve Türkiye'deki 40'ın üzerindeki dernekleri hep bir araya getirerek bu şeyden ihlaktan sonraki bütün dernekleri bir araya getirmek için yapılan bir platform çalışmasıydı. Bence çok da başarılı oldu. Bursa'daki ve bütün Türkiye'deki dernekleri bir araya topladı. Geçen yılda yeni bir bu toplantı, Bursa'da yapılan bir toplantıda alınan kararla bu icra heyetinin bir başkanı ve 25 üyesi her dernekten bir üye olmak üzere toplanılmasına karar verildi ve o konuda oy birliğiyle karar alındı ve biz 25 kişi olarak bu icra heyetinde de görev yapmaktayız. Bu tabii ki Kırım'daki işgalin sonrasında dediğimiz gibi Türkiye'deki tüm Kırım Tatar halkımızın, hemşerilerimizin ana vatanımızdaki olan, yapılan şeylerin, haksızlıkların ve işgalin son verilebilmesi için bütün dünya platformunda çalışmalar yapıyoruz. Bu konuyla ilgili işte Kiev'de olsun, Kırım'daki olsun tüm dostlarımızla, arkadaşlarımızla, yoldaşlarımızla birlikte dirsek temasıyla bu yolda iyi adımlar attığımıza inanıyorum. Şimdiki vaqıtta platformanıñ faaliyeti nasıl şekilde ötkerilmekte? Şimdiki platformumuz dediğimiz gibi 25 icra heyetinden ve bir başkanımız Ümit Şilit'ten devam ediyor. Yaklaşık her ay toplantılar yaparak oradan aldığımız bilgileri herkes her derneğine ve vatandaşlarımıza bilgi sunuyoruz. Yani em bilgi, em tecribe paylaşımı da Paylaşımı, ortada bar. tabii, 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 paylaşım yapıyoruz. İşte bu tecribe degende Bursa'daki dernekniñ de tecribesi aqqında soramaq ister edim. O yerdeki teşkilâtımız, yani dernegimiz ne vaqıt quruldı ve nasıl faaliyetlernen oğraşmaqta? Bursa derneğimiz 1980'li yıllarda kuruldu. Tabii bu dönemde yaklaşık 3-4 tane başkanımız değişti. Bursa'daki derneğimiz en çok Kırım'dan gelen öğrenci konusunda çok büyük çalışmalar yaptı. Yaklaşık 500'e yakın Kırım'dan gelen öğrenciye biz burs verdik. Türkçe eğitimi, Dilmer'de Türkçe eğitimi verdik. Ve onların bir yıl sonunda o Dilmer'in şeyinden sonra, eğitim bitiminden sonra Türkiye'deki üniversitelere yerleşmesini sağladık. Şimdiki vaqıtta da bu programma devam ete mi? Şu an devam etmiyor. Çünkü yani var öğrencimiz, 5 tane 6 tane öğrencimiz var ama eskisi gibi yoğunlukta değil. Çünkü Kırım'dan öğrenci gelemiyor. Evet. Şimdiki vaqıtta böyle sıqıntı bar. Sıqıntı bar, evet. Peki, şimdiki vaqıtta daa çoq ğayretiñiz nasıl yöñelişke sarf etile? Şimdiki vakitte eñ büyük şeyimiz bizim her yıl olduğu gibi Kırımda qurban kesme programımız var. Bu sene de tam 140 tane qurban Kırımda bizler tarafından görevlendirilen arkadaşımız tarafından 140 tane qurban kesildi ve oradaki ihtiyaç sahiplerine tek tek ev ev dağıtıldı. Qırımda, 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 Qırımda. Kesinlikle Qırımda yapıyoruz bunu. Bundan evel de böyle Her yıl, her yıl yapıyoruz biz bunu. Geleneksel hale getirdik. Ortalama 140 kurban toplayıp oradan buradan bir görevli. gönderip orada kurbanları alıp kesip birebir evlere tek tek dağıttırıyoruz. Evet, ve bundan da ğayrı, yani bu bir tek leyhañız degildir, Qırımda yapqan başqa programlarıñız da bardır. Var, var. Onıñnen de bilgiñizni paylaşırsıñızmı, lütfen? Tabii. Bir de işte bundan önceki başkanımız rahmetli Adnan Süyen başkanımızla 2013 yılınıñ Aralık ayında Eski Qırım Kuleç köyünde bir cami ihtiyacı olduğu bize geldi, bir talep geldi. Sonra biz bunu yine Adnan başkanımız ve şu anki başkanımız Yunus Güneri ile birlikte gittik yerini tespit etmek için. Gittik gördük, yeri de beğendik, yerini almışlar. Fakat çok eski bir oranıñ içinde bulunan magazinde namaz kılıyorlardı. Yani böyle tabiri caizse direkler dikmişler çatı çökmesin diye falan. Sonra biz karar verdik oraya cami yaptırmayı ve dediğimiz gibi 2013'ün Aralık 11 Aralık'ta rahmetli Adnan Süyen Başkanımla geldik, temelini attık bu caminin. Ondan sonra Türkiye'ye döndüğümüzde de 5 Ocak'ta rahmetli Adnan Başkanımız Evet. kalp krizinden dolayı vefat etti. Ee, biz de tabii temeli de atmış bulunduk. Ee, ne yapacağımızı falan bir e, bir müddet bir bocaladık tabiri caizse. Fakat dedik bu bizim artık üzerimize bir e, mesuliyet yük ve biz bunun altından kalkacağız. Bursa Derneği olarak tüm Bursa'daki işte soydaşlarımızla, halkımızla birlikte yardım toplayarak 2014 yılının sonlarına doğru biz bu camiyi yaptık, bitirdik ve teslim ettik. Allah Ve kabul etsin. e, adını da rahmetli Adnan Başkan'ın ismini koyarak Adnan Süyen Camisi olarak koyduk. Evet, bu da pek semboliktir. Ve halqı ham işte rahmetli Adnan, Adnan ağamıznı añlar ekenmiz, onıñ aqqında ve umumen onıñ kibi Vatan oğrunda, yani Qırım kiçik vatanı, ana vatanı olaraq tanığan ve ğayretli olğan bu yöñelişte adamlar aqqında nasıl hatıralarıñız olur? Ne dersiñiz böyle kibi Şimdi, adamlar aqqında? Adnan başkanımız sağ olsun, biz tabii sağlığında kıymetini bilemedik onun. Yani bu kadar gerçekten derin Kırım için tabiri caizse hayatını, canını veren bir insandı. Onunla birlikte Kırım'a gitmek pek arabaladı. Çok iyi oluyordu. Çünkü o bize söylüyordu, bilet tapsak Kırım'a keter miyiz? Keteriz diyorduk. Arıyordu. Ondan sonra buldum gidiyorum. Hakikaten Kırım'ı onunla gezmek çok güzeldi. Çünkü e, elinle koymuş gibi her yeri biliyordu. E, oradaki yetiştiği öğrenciler onu orada hiç yalnız bırakmıyordu. Yani e, bir gün Yalta'da gidiyoruz. iki tane öğrenci geldi. Koşarak rahmetli Adnan Başkan'ın elini öptüler. Dedim başkanım bunlar kim? İşte dedi ve hiç unutmazdı. İşte 89 yılında işte atıyorum Türkiye'de okuyan öğrencilerimden de bunlar falan diye. Ee, tabii Kırım için e, çok mücadele verdi, çok çalıştı. Ee, ömrü yetmedi tabii mekanı cennet olsun. Biz de onun e, adını işte oradaki camide yaşatmak için Bursa Derneğimiz olarak e, onun adını vermeye karar verip onun adını verdik Evet, camimize. Allah sizden razı olsun. Haluk ağam, özüñiz de Qırımğa bardıñız ve tamırlarıñız da Qırımnıñ angi yerinden olğanını hatırlap olasıñız, bilesiñizmi bu Ee, sülâleñizniñ biliyoruz kelgen biz tarafını? e, Yalta Yalta'dan e, göç etkenmiş. E, fakat e, tabii önce Romanya'ya göç etmişler. E, Romanya'da uzun bir süre kalmışlar. 1902 yılında da Bursa'ya göç etmişler dedelerimiz. Dedem Bursa'ya geldiğinde 3 yaşındaymış. 3 Ve yaşında. temelli o yerde, yani babañız da, özüñiz de Tabii Bursada tabii hep doğıp, o yerde Bursa'da doğup yaşadıñız. büyüdük. Hepsi, hepimiz Bursa'da. Şimdiki vaqıtta Bursadaki bu bizim dernegimizniñ, Qırımtatar birleşmesiniñ faaliyetini nasıl qıymet kesesiñiz? Yani nasıl meyiller köresiñiz, deñişmeler olamı soñki yıllarda, insanlar daa çoq qoşulamı, nasıl faaliyet Şimdi köresiñiz? tabii bu ihlâktan sonra daha bir bağlanma hissiyatı duydu halkımız. Biz de onun çabasını vermeye uğraştık. Tabii ki yani böyle bir günde daha birlik olmak gerektiğini söyledik. Yine Bursa'da bir konu, bazı konularda biz de Bursa'da şanslıyız. Bursa'da bizim Kırım Tatar gelinlerimiz var. Bir tanesi de benim gelinim Kırım Tatarı. Ondan sonra Maşallah. e, evet e, bir tane de bir e, hocamız var. Qırımtatar dili edebiyatından. Ona her hafta Qırımtatarca kursları veriyoruz derneğimizde. Yine Qırımtatar müziklerini yapıp müzik çalışmalarımız var. Ondan sonra işte bu kurban çalışmalarımız var. Onun haricinde işte sosyal faaliyetler olarak işte çiberek günleri şeyler derneğimizde yapıyoruz. İşte birlikte olmaya çalışıp kopmamaya çalışıyoruz. Ama dediğimiz gibi yani uzun yıllar geçtiği için çok asimile olmuşuz, çok karışmışız. Onları şimdi yavaş yavaş toplamaya çalışıyoruz. Biraz işimiz zor ama çalışıyoruz. Alla sizge yardımcı olsun ve Haluk ağam yayınımıznıñ soñunda belkimdir semetdeşlerimizge aytmağa istegeniñiz bir muracaatıñız olsa buyurıñız. Valla şimdi bizim tabii ki tek isteğimiz ana vatanımız, ata vatanımız Qırımda buluşmaq istiyoruz. Qırıma gitmek istiyoruz. Şu bu rusların da Qırımı ihlakından qurtarıp hep birlikte Qırımda yaşamaq istiyoruz. Bütün dileğimiz bu. Nasip olsun inşallah deymiz. İnşallah, inşallah İbrahim. Çoq sağ oluñ studiyamızğa kelgeniñiz içün. Tekrar sizge teşekkürlerimi bildirem. Siz de sağ olun. Biz de çoq teşekkür ederiz Bursa Derneği olaraq. Bize bu imkânı tanıdığınız içün çoq sağ olun İbrahim. Sağ oluñız. İlgeride körüşeyik inşallah. İnşallah, inşallah. Sayğılı seyirciler, sizlerge de hayırlı vaqıtlar tilemeknen bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Hatırlatayım, bugün bizim studiyamızda Qırımtatar teşkilâtları platformasınıñ icra qurulu üyesi ve Bursadaki dernekniñ temsilcisi Haluk Yaşayanlar edi. Sizge kene de kelecek yayınlarğa qadar körüşmek üzre tilemeknen sağlaşamız. Sağlıqnen qalıñız.